IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Agdago pa iti 973,500 pesos sa tigatada ang naibunong karay ti beneficiaryo ti review kan examination assistance manipod iti Provincial Government of Ilocos Norte. Daytoy kat babaan na iti programa ti Ilocos Norte Youth Development Office nga RIP when Review and Examination Assistance Program kan di Civil Service Review and Examination Assistance. May naig iti raytoya in batada ni Governor Cecilia Araneta Marcos 250 dayti na benepisyaran ti nasao a programa sa 10 ditoy kat iti Civil Service Examination kan 240 kat maysa ti nanggundaway met iti RIP. Gagama tinaso a programa tulungan dagiti agtutubo ken dagiti agkalikagom nga ag-examine na tapno sa andang nga madagsenan na iti mabayadan na. May palagip pa anaraway dagiti nakapasa iti agduduma a board exam kasi ti Civil Engineer Licensure Examination, Electronics Engineer Licensure Examination, Medical Technologies Licensure Examination, Philippine Nurse Licensure Examination, ken ti Criminologies Licensure Examination. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.